Selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz ve studiyadaki misafirlerimiz! Çoqtan beklenilgen El ele programmamızğa hoş keldiñiz! Sabırsızlıqle beklenilgen El ele programmamız kene ekranlarıñızda ve biz sizler içün hızmet etmege daima azırmız. Ürmetli dostlarımız, keliñiz bu tantanalı körüşüvimizni Ayşe qavehanesinde beraberlikte şeñ, canlı, el-elge tutuşıp keçireyik. Ve aziz dostlarımız, bugünki yayınımız Tavriya milliy universiteti ve Qırım müendislik-pedagogika universitetlerinen beraberlikte ders şekilinde keçecek. Ve bir şeyni qayd etmek isteyim, bu dersimiz açıq olacaq ve dersimizniñ mevzusı, Ögrenmek içün yaşa, yaşamaq içün ögren! Keliñiz, ürmetli dostlarımız, ocalarımıznen tanış olayıq. Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ qırımtatar edebiyatı kafedrasınıñ üyken ocası, Ukraina yazacılar birliginiñ azası, yazıcı, şair Ablâziz Veli. Tavriya milliy universitetiniñ qırımtatar edebiyatı kafedrasınıñ müdiri Şevket Elvis oğlu Yunus. Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ qırımtatar ve türk edebiyatı kafedrasınıñ üyken ocası Nariman Abdulvap, Tavriya milliy universitetiniñ qırımtatar tilşınaslığı kafedrasınıñ müdiri Ediye Şevket qızı Memet. Oca tek mektep ve universitette oquv bermek içün hızmet etmey. O, er bir adamnı, sizni, meni ve atta ocalarnı de ocaları ola. O, bizge ayatta öz yerimizni tapmağa, ayatnıñ yollarını açmağa da yardım ete. Aceba, er bir istegen adam oca ola bilirmi? Ya da oca olmaq içün mahsus çizgilerge, mahsus bir hususiyetlerge saip olmaq kerek? Buyurıñız, musafirlerimiz. Ebet, başqa zenaatlarda olğanı kibi, ocalar arasında da çeşit soyları ola. Yaramay şoför ola, yahşı şoför. Yahşı müendis ola, fena müendis ola. Aynı onıñ kibi ocalarda da çeşit türlüsi ola. Ne içün balalar öz ocalarını seveler? Eger talebeler bir ocanı sever eken, demek oña ilim yoluna yol açqan, onıñ bilmegen şeylerini ögretken, bilgi alemine yol köstergen adam. Ne içün çoqusı talebeler sevgen ocalarınıñ zenaatını küteler? Demek, o ocanı seve, o oca öz fenini yahşı oqutmağa bile. Yahşı menimsemege ögrete bile. Onıñ içün de oña olğan sevgi ömürniñ soñunacez devam ete talebelerinde. Ve olar da aynı şu ocanıñ zenaatını küteler. Buyurıñ, Sediye oca. Eñ müimi, oca balalarnı sevmek kerek. Eger oca balalarnı sevse, ebet, bu eki taraflama olur, em oca balalarnı, em balalar da ocanı sevip, ürmet etip, ebet de, onıñ zenaatını saylaycaqlar. Em de öyle bir, men belesem, müim çizgi, samimiylik, çünki balalarnı aldatmaqnıñ çaresi yoq. Çoq sağ oluñız. Oca olmaq içün psihologiyanıñ emiyeti ne qadar? Psihologiya çoq müim şeydir. Zaten er bir zenaatta o müim, aynı aydavcılıq saasında, müendislik olsun. Amma ocalıqta o ayrı bir nazik çizgilerni qabul ete. Niçün degeniñizde, şimdi başta bir sabır olmaq kerek, sabırlı olğan soñ talebelerni bilgiñe ve özüñe celp ete bilmek kerek. Bir de bir mevzunı açmağa isteseñ, oca türlü yollarnı qıdırmaq kerek, ne yapayım da, aceba, men menimsetmege istegen şeyimi olarğa yetkizeyim. Bu taraftan psihologiya büyüktir. Sağ oluñız, sağ oluñız, Şevket oca, sağ oluñız. Studiyamızda oturğan musafirlerniñ de subetke qoşulğanımı isteyim ve nevbetteki sualge mıtlaq olardan cevap eşitmege isteyim. Bilgi neden başlanır? Ebet, mümkün. Özüñizni tanıştırıñız. Selâm aleykum, ürmetli dostlar! Men Diana Alimova, Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ qırımtatar ve türk filologiyası fakultetiniñ üçünci kurs studentim. Men bilesem, bilgi biz kiçkene olğanımızdan başlana. Çünki ana bizge ayneni aytıp, masallarnı aytıp, efsanelerni aytıp, bizge bilgi bere ve biz olarnı eşitip, biz özlerimizni terbiyeleymiz. Ve men bilesem, eger de, inşalla, biz kelecekte ana olsaq, biz bilgimizni öz balalarımızğa kiçkene yaşlarımızdan berecekmiz, inşalla. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Selâm aleyküm. Adım, adım Niyare. Men hanımnen pek razım ve bar bizim halq yaratıcılığımızda bir ibare, Balanı beşikten ögret. Demektir, bilgi beşikten başlana, bu doğru bir fikir, men belesem. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Buyurıñız. Adım Serane, Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ yaş ocası olam ve talebelerniñ fikirlerine de qoşulmaq isteyim. Yani kerçekten ilim, bilgi beşikten mezarğa qadar devam eter. Yani biz ömür devamında ep yañı bilgiler ile tanış olamız, yañı bilgilerni ögrenemiz. İlim sudur, asla yerinde turulmay, ep devam ete. Biz de özümizni ep inkişaf etmek, ep bilgi saibi etmek kerekmiz. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ürmetli ocalarımız, mına bu studentlerimizniñ fikirlerine qoşulalarmı, qol tutalarmı? Razısızmı? Kesen-kes razımız, ebet razımız. Amma tekaran nazikçe baqacaq olsaq, belki böyle şey meydanğa çıqar. Şimdi eki bala bar. Ekisi de bala, balalığından belli ola zaten bala ileride ne olacağı, amma bir danesi belkim boşuna qabul eter, amma ekincisi denep baqar. Men bellesem, bilgi şu denemekten, yani bir özüñe bir şey almaq, şu bilgini arttırmaq esabına öse. Biz denemesek, özümizge bir şey almasaq, o bilgige bilgi qoşulmaz. Bilgi, men bellesem, doğrudan-doğru istekke bağlı. Başta bir istek aşlamaq kerek balalarda, olarğa bilgige meraq olsun, ıntılsınlar, o, ebette, doğrudan-doğru ana-babağa bağlı. Em de beşikte yatqanı degil de, beşikte köndelen yatqan vaqıttan başlamaq kerek balanı ögretmege. Çünki o vaqıtnı qaçırsañız, soñ keç olacaq. Tarihımızda büyük ocalarımıznıñ emiyeti, olarnıñ qoşqan isselerini, milletimizge ne qadar fayda ketirgenlerini hatırlamaq bizim boyun borcumızdır. Qırımtatarlar musulmanlardır, elhamdülilâ. İlim, bilgi, onıñ emiyeti İslâm Eñ ziyade, belkim de, eñ teren añlağan bir dindir. İlimge, ocalıqqa, bilgige eñ büyük emiyet bergen de İslâm dini. Tarih bunı köstere. İç bir din bu qadar ilimniñ ilerlemesine, Em maneviy ilimler, em, bilmem, bu matematikası, doğru ilimler, çeşit ilimlerniñ ilerilemesine o qadar tesir yapmadı. Eger alsaq dünya tarihını, bütün bu ilimlerniñ eñ inkişaf etken devri bu sekizinci, on ekinci, on üçünci, on dörtünci yüzyılları, asırları. Bu devirde bütün dünya medeniyeti İslâmnıñ bayraqları altında. Qırımtatarlarğa da, musulmanlar olaraq, bizge bu pek has edi, ilimge sarılmaq, ilimge bağlı olmaq ve Qırım evel-ezelden pek ilimli bir yer edi. Bir misal yalıñız bir ketireyim de, 1333 senesi bugünki Eski Qırım şeerinde Büyük bir qalımtılarnı körecekmiz barsaq, medrese qurulğan edi. Belki de eñ eski Qırım medresesi degil, 1333 senesi, aman-aman 700 yıl evel, Altın Orda zamanında qurğan da onı qurdurğan hanum, qırımtatar musulman qadını İnci Hatun. Ve eger o şu. Asırlardan alsaq, bugünge qadar nice-nice ocalarımız, müderrislerimiz, alimlerimiz oldu. Biz soñki vaqıt olarnıñ adlarını şimdi ögrenip başladıq da, yani bu taraftan biz pek bahtlı milletmiz. Dünya ilmine bizim de qoşqan büyük issemiz bardır. Dersimiz devam ete ve şimdi beş-on daqqa içinde studentlerge berilgen ev vazifesi olarnıñ tarafından tekrarlanacaq ve soñ siz cevap berecesiñiz. Biz ise öz sefamıznı sürecemiz ve Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ tarafından güzel bir yırnı diñleycemiz. Berdiñ de maña bir top gül, yeşildir yapraqları. Berdiñ de maña bir top gül, yeşildir yapraqları. Qırmızı güller beñzer yerimniñ dudaqları. Qırmızı güller beñzer yerimniñ dudaqları. Oh, kelişiñ, yürüşiñ, külüşiñ terbiyeli. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. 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 Epimiz beraber! Bağçalardan nar kelir, küle-küle yar kelir. Bağçalardan nar kelir, küle-küle yar kelir. Bir eline nar almış, bir eline gül kelir. Bir eline nar almış, bir eline gül kelir. Ah, kelişiñ, yürüşiñ, külüşiñ terbiyeli. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. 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 Oh, kelişiñ, yürüşiñ, körüşiñ terbiyeli. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. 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 Maşalla, maşalla! Universitetlerimiz şeerimizniñ çeşit köşelerinde yerleşkenler ve sıq-sıq körüşmege imkânları olmay. Belki biri-birleriñizge berilecek sualleriniz bardır? Afsus ki, qırımtatar halqınıñ bir çoq problemaları bar. Menim fikirimce, esas üç problemalar ve men olarnı bu sırağa ketirdim. Birinci, bizge kerek çezmege bu tarih problemanı, ekinci, bu til problemanı ve üçünci, bu topraq problemanı. Siziñ fikiriñizce, ürmetli ocalar, nasıl problemalar esas ve nasıl problemalarnı birinci kerek çezmege ve olarğa çoqça diqqat ayırmağa? Men bellesem, mına bu tarih meselesinen topraq meselesi beraberlikte çezilmek kerek. Olarğa da taqılıp, til arttan qalmayıp çezilmesi mıtlaqa kerektir. Menim fikirim bu. Olarnı bir-birinden ayırmaq mümkün degil. Neçün deseñiz, bizler öz tarihımıznı bilmeyip, başqalarına bizlerin olar alışqan tarihnı degil de, kerçek. Kerçekten de olğan tarihnı bildirmegence bizim işimiz fena. Öz ana toprağımızda, muqaddes Vetanımızda. Server Bakiyev, men Tavriya milliy universitetiniñ talebesim. Menim sualim birinci bu bizim milletimiz, yani yaşlar qırımca ve qırımtatarca laf etmeyler iç. Bar böyle yaşlar kim laf eteler, amma çoqusı laf etmeyler. Bu meselede ne etmek kerek bu daa yahşı olması içün? Baqıñız, qaysı evde ana tilinde qonuşılsa, olarıñ balaları ana tilinde qonuşalar. Evde ana tilinde qonuşılmasa, olar öz tillerinde laf etmeyler. Men uzaqqa ketmeyim, özümden misal aytayım. Menim üç balam bar, eki oğlum, bir qızım. Mına qızım bir kün bir ders ana tilinde keçmedi mektepte. Mektepinde rus tilinde oqudı on yıl. Lâkin evde bizde başqa tilde qonuşılmaz edi. Bir kün bir ders almağan bala respublika olimpiadasında qırımtatar tili ve edebiyatı boyunca birinci yerini aldı Taşkentte ve imtiansız qabul olundı ve Tavriya milliy universitetini qırmızılı diplomnen bitirdi. Köresiñizmi? Eñ müimi, terbiye aileden başlamaq kerek. Ürmetli misafirlerimiz, berilgen sualler ve cevaplar içün çoq-çoq sağ oluñız. Biz ise dersimizni devam etemiz. Ve endi ev vazifesini teşkirmege vaqıt keldi. Birinci sualim, Qırım sözüniñ manası ve bu söz birinci kere qaçıncı asırda añıldı? Buyurıñız. Men bir qaç variantnı işitken edim ve bir soraşma öyle bir şekilde bir öyle bir fikir bar, sanki or sözünden, demek Perekop sözünden Qırım sözü çıqıp keldi, yani qazmaq, bu ornı qazmaq ve soñ Qırım sözü kelip çıqtı. Ve bar daa bir öyle bir variant, Yani Qırım qır sözünden kelip çıqtı. Qır, yani yay, yüksek bir bayır, böyle bir manası. Mına, men böyle variantlarnı bilem. Cevap içün çoq sağ oluñız. Belki qoşacaq şeyleriniz bar? Abducemilev Refat, Qırım müendis-pedagogika universitetinde oqudım, şimdi şu universitetniñ aspirantı olam. Mına, doğru aytılır, Qırım sözüniñ bir qaç manası bar, amma maña köre, qır manası men içün yaqındır. Qırım sözüniñ daa bir qaç manası bar. Men oquğan kitaplarda böyle manalarğa rast keldim. Misal içün, qorumaq degen sözünden, qorumaq, yani qorçalamaq. Soñ ekinci mana, qurum sözünden, yani qurum, bir teşkil etilgen qurum. Soñ kermen sözünden da mümkün ola. Ve asıl da bizde Qırımda Eski Qırım degen şeeri bardır. O, dünyağa tanıtılğan böyle şeerdir ve belkim de bu şeerniñ adından kelgendir, amma bu şeerniñ adı öz tarihı da bardır. Ve bu, men bilesem, birinci kere Qırım sözü bu on üçünci asırda añılğandır. Çoq sağ oluñız tafsilâtlı malümat içün. Mına daa ğaliba qızlar bir şeyler qoşacaq isteyler. Tavriya milliy universitetiniñ studenti olam, beşinci kurs, qırımtatar tili ve edebiyatını ögrenem. Asılında, bizim tarihımız pek bir pıtraqlı meseledir. Em mına bu Qırım sözüniñ, işte, manası, em asılında bu Qırım sözü qaçıncı asırda añılıp keçkeni birinci sefer, bu da pek pıtraqlı meseledir. Çoqusı kitaplarda, çoqusı tarihimizde añıla ki, Qırım sözü birinci kere tap On üçünci asırnıñ ekinci yarısında degil de, tap yedinci, sekizinci asırlarda añılğanı da, onı da qayd etmelimiz. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız. Ve nevbetteki sual, Qırımda qaç köy bar? Buyurıñız. Bilgenime köre, bir 1500. 1500. E. Kim ziyade? Buyurıñız. Men bilgenime köre, 1054 köy sayıla. Buyurıñız. Men bellesem, Qırımda şimdi zamanımızda 1061. Köy bar, amma 934 köy Qırım haritadan ğayıp olğan. O, demek, 1945 senede Ekinci cian cenkte ğayıp olğan köylerdir. Ve men belesem ki, Qırımnıñ da köyleriniñ adları pek çoqtır ve köyler de pek çoq. Eger de 934 köy ğayıp olsa, elbette, bu çoqdır. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Ve, ürmetli studentlerimiz, şimdi men sizge bizim mevzumıznen, yani bilginen bağlı ikmetli sözlerni hatırlamağa Rica etem. Kim azır endi? Buyurıñız, nevbetnen. Selâm aleyküm, menim adım Ayşe, men Tavriya Milliy universitetiniñ ekinci kurs studenti olam. Elbette, bilgi aqqında pek çoq atalar sözlerimiz bar, olardan misallerni ketirmege isteyim. Meselâ, bilmemek ayıp degildir, ögrenmemek ayıptır, alim olmaq qıyın degildir, İnsan olmaq qıyındır. Ve men bilsem, bu atalar sözleriniñ büyük bir ikmeti bar ve biz halq ağız yaratıcılığımızğa böyle bir diqqat ayırmaq kerekmiz. Menim adım Zemine Yusufova, men Tavriya milliy universitetiniñ üçünci kurs studentim. Mına, bilgi aqqında aytqanda, birinciden aqılıma bilgi aqıl terazisidir atalar sözleri keldi ve men bilesem, bunı Köz ögüne alıp, biz adımlamaq kerekmiz ömür boyunca. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Buyurıñız, qısqadan tezce. Menim eñ sevimli ibare bu, Oqumaq qayğılıdır, soñu sayğılıdır. Çoq sağ oluñız, çünki cevap berecek talebelerimiz çoq. Buyurıñız, buyurıñız. Selâm aleyküm, adım Ediye Saranayeva, Qırım müendislik ve pedagogika universitetinden. Eñ sevimli ata sözüm bilginen bağlı, ilimnen bağlı, İlim, bilgi çoqrağıdır ve ilim qazanı toqtamay qaynay. Ürmetli studentlerimiz, nevbetteki vazifemiz yarış şekilinde keçecek. Üç daqqa içinde Tavriya milliy universitetiniñ studentleri ve Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ studentleri köylerni eski qırımtatar adlarını yazacaqlar bir kâğıtta. Üç daqqa bu vazifege ayırıla. Üç daqqa. Ocalar aqqında aytıldı. Men eki ağız qoşmaq isteyim. Ocalarnıñ öyle itibarı bar ki, hususan bizim musulman milletinde ocalarğa sayğı-ürmet qarardan ziyade yüksektir. Yüzyıllar keçe ocalarnı unutmaylar, añalar. Meselâ, Kelecek sene biz yüz yıllığını qayd etecek Şamil Alâdin öle ölgencez özüniñ ocası Yahya Bayburtlını añıp keçti. Çünki o qadar bilgili adam edi ki, hatta Smail Gaspralı onı halqımıznıñ eñ büyük ocalarından biri dep sayar edi. Zaten Gasprinskiyniñ özü de ondan eksik degil edi. Ne qadar adamlar Özlerini Gasprinskiyniñ talebesi dep ğururnen ayttılar. Ana böyle ocalarımız yüzyıllap olarnıñ adları silinmey tarihtan, edebiyattan. Bu köstere ki, halqımızda ocalarğa olğan ürmet ğayet yüksek ve oca degen nam o ğayet iftiharlı, ğururlı ve ürmetke lâyıq bir addır. Şamil Alâdin zaten bir minnetdar adam eken. Doğru. Tek Yaya Naci Bayburtlınen sıñırlanmayıp, yüz yılına yaqınlağan Abdureşit Selâmetov, kene ocalıq etken oña adam aqqında bir povest yazıp çıqara, baqıñ. Üsein Kürkçi. Üsein Kürkçi de bar, Abdureşit Selâmetov. E, episini qayd etmek mümkün. Ya Şairlerimizni alayıq, yirminci, otuzıncı senelernen oğraştıq. E, qaysı birini almasañız, Cavtobeli Camanaqlı, Şevqiy Bektöre, o mürekkep bir qıyınlı, dalğalı böyle bir inqilâp vaqtında bir ordu oca Türkiyeden bile ketirdi, tek Qırım kötermek içün, milletine hızmet etip. Üsein Şamil Tohtarğazı. Cemil Kermençikli, Memet Niyazi, asla Seit Abdulla Özenbaşlı, o devir, Gaspralı devri, bu muallimler, ocalar devri aytmaq da mümkün. Studentlerimiz azırlıq köreler, biz ise Tavriya milliy universitetiniñ studentiniñ tarafından azırlanğan oyunı seyir etecekmiz. Buyurıñız! Çoq sağ ol, Mavile. Ve şimdi Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ muzıka ocasını Gumarova Elvinanı davet etemiz. Qara deñiz yalısında Tatarların vetanı bar. Qara deñiz yalısında Tatarların vetanı bar. Salqın suvlı çeşmeleri bar. Bizim taraf, bizim tar. Ürmetli studentlerimiz, yazğan şeyleriñizni maña tapşırıñız. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ yazğan şeyleri qanda? Maşşalla, bayağı oykonimlerni hatırlap yazğansıñız. Ve öyle bir köznen keçirdim, eki cedvelni bir-birine qoşsaq, aynı siz aytqan bir biñden ziyade köyniñ adını yazdıñız. Ve bu yarışımıznıñ, musabaqamıznıñ esas maqsadı ğalebe degil, esası bilgeniñizni arttıruvdır. Çoq sağ oluñız. Eşitmekçe bilem, studentler tarafından bir-birlerine azırlanğan bahşışlar bar. Adım Selime, men asılında Tavriya Milliy universitetiniñ talebeleri ve asılında ocaları adından. Biz bilemiz ki, tatlı yemekler insanlarnıñ keyfini kötere. Şunıñ içün biz Tavriya Milliy universitetiniñ talebeleri ve ocaları adından mıtlaq mına böyle tatlı yemeklerni azırladıq. Ömüriñiz böyle de tatlı, ömüriñiz baldan da tatlı olsun! Yüzüñizdeki tebessümler tek artsın, yüregiñizde ise sevgi daima olsun. Ondan da ğayrı, asılında bilgini temsili bu kitaptır. Şunıñ içün bizim universitetimizniñ adından mına böyle kitapnı bağışlamaq ister edik. Men bellesem, bizim universitetimiz da bu sözlerge qoşula ve men tek buyurıñız demeye isteyim. Çoq sağ oluñız. Dersimizni devam etemiz ve bizim studiyamızda Dubki qasabasından musafirlerimiz bar. Halide hanum ve Ebazer bey qorantası. Buyurıñız. Ürmetli em sayğılı ocalar! Bugünki baqam oturdım, pek meraqlı keçti. Özüniñ arasında ana tilde, din tarafından, tarih vaqtından, adından er şey seslendirildi. Biz de bu El-ele programmasından biz bahşış azırladıq qorantamız adından. Bu bahşış, bu mevzu Qırım bizim evimiz degen programmasında em mevzu da oldı. Biz bahşış azırladıq, bu adnı qoydıq, Bizim ellerimiz, yaşağan yerimiz degen. Bu bahşışnı biz azırladıq bu qızlarımıznen, em de ömür qardaşım da yardım etti. Bu bahşışqa baqqanda bu manası da bar, çünki, baqıñız, mında insannıñ elleri bar, yerimiz bar dünyada, em de kök quşağı yasaldı. Kök quşağı, bu tabiatnıñ adisedir, çünki kök quşağınıñ içinde edi türlü tüsünde bar, baqıñız. Amma gül, bu gül, gül sevgisi ve güzelligi. Onıñ içün men belleyim, yerimizni kök quşağı qorçalasın, sevgi ve güzellik olsun. O bizim timsalimiz. Bu yerniñ ögünde qoranta yapıldı. Biz mına qorantamıznen, ana, baba ve qızçıq. Men bellesem, er bir insan, er bir qorantanıñ belli bu işni epimiz başlamış kerek. Çünki din olsun, til olsun, biz özümiz başlaycamız. Er bir insandan, er bir baladan biz ana-baba ögretecemiz, qartlarımız ögretecek. Çünki bizim kelecegimiz bar. Yaşağan yerimiz yeşil ada, Er millet cenksiz yaşasın bu dünyada. Er bir insan bu yerni sevse, Ellerinen qorçalasa, Olur dostluq, baylıq, tınçlıq, amanlıq. Ey, insan, tur ayaqqa, elleriñi uzat, Bir-birimiznen selâmlaşıp qol tutayıq, Yerimizniñ baylığını, güzelligini saqlayıq, Bahtlı olıp bu dünyada yaşayıq. Keliñ, dostlar, El-elge programmasına biz aytarıq maşşalla, er bazar künü körüşmege qısmet olsun, inşalla. Yaşasın bizim millet, yaşasın tilimiz, yaşasın bizim Vatanımız! Çoq sağ oluñız, ürmetli misafirlerimiz, El-elge bağışlanğan bahşışlar içün çoq sağ oluñız, elleriñiz dert körmesin. Ürmetli misafirlerimiz, Qırım polietnik regionlarından biri sayıla. Mında yüzden ziyade milletlerge ait insanlar yaşay. Yan-yanaşa yaşağan insanlarnıñ tilini ögrenmek de. Bilgi dairesini keñleştire. Buyurıñız, bir qızğa söz bereyik. Bugün ben bir bağa kirdim, Ne bağ tut, ne bağ banç. Gülün şeftalisin dırdım, Ne bağ tut, ne bağ banç. Bağın duvarından aştım, Qırmızı gülüne qoştım, Öptim, sardım, elalaştım, Ne bağ tut, ne bağ banç. Bağın qapısını açtım, Sanarsıñ cennette tüştim, Toldurdım badisin içtim, Ne bağ tut, ne bağ banç. Sarin tañ yeri attı, Bülbül elvan-elvan ötti, Cevheriy yüküni tuttı, Ne bağ tut, ne bağ banç. Sağ oluñız, dostumız, özüñizni tanıştırıñız. Меня зовут Вика. Я учусь в университете КИПУ и в группе крымско-татарской и украинской филологии. Мне очень приятно, что я обучаюсь в этой группе, в этом университете, и хотела бы внести свой вклад в образование. Çoq sağ oluñız. Yerleşiñiz. Ürmetli studentlerimiz, aramızda eñ faal, eñ aktiv iştirak etken studentimiz bar. Aceba bu kim dep tüşünersiñiz? Onı sizge tanıştırmağa isteyim. Buyur, canım. Adını ayt. Mustafa. Ke ortağa çıq, balam, ke. Buyur. Qayda ediñ, sansaçıq? Biz seni çoq qıdırdıq. Tavğa bardıq arabanen, Fındıq cıydım tobanen. Qayda sen arabañ, Fındıqayıñ körünmey. Yolda arabam qıyıldı, Fındıqayım töküldi. Ağlama sen, sansayçıq, Arabanı yasaymız, Fındıqayını toplaymız, Çıt-çıt-çıt-çıt etip aşaymız. Ah, maşalla, maşalla balama! Maşalla! Ürmetli dostlarımız, dersimizni neticelemek içün bizim ocalarımız bir qaç söz aytmaq isteyler. Buyurıñız, ocalarımız! Men bundan on yıl evelsi, yani 2001 senesi ötkerilgen El-ele programmasında iştirak etken edim. Ebet, zenaatqa bazı adamlar qolay kele, amma menim yolum uzunca oldı zenaatqa kelmesi. Çünki eger bir adamğa yol köstermeseler, o, orman içinde adaşıp yürgen adam kibi ola. Aylana, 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 kene özüniñ yolunı tapıp çıqsa yahşı, lâkin kimersi tapıp da olamay. Lâkin men taptım, taptım, keç olsa da taptım. On yıldan soñ kene bu programmada iştirak etmege, Alla bersin de, on yıldan soñ kene iştirak Çoq eteyim. sağ oluñız, sağ oluñız. Men bu eşittirüvni sabırsızlıqnen bekledim ve kene ve kene KİPU degen universitetni sevgenime quvandım. Bir milletmiz, bir yaşlıqmız, Pek dülber milletmiz, aqıllı milletmiz, daa aqıllı olacaqmız. Epimizge, milletimizge muabbetlik, birlik, beraberlik. Ürmetli seyircilerimiz, er bir ders kibi bizim dersimiz de soñuna keldi. Ürmetli teleseyircilerimiz, ürmetli Studiya seyircilerimiz, musafirlerimiz, muhterem ocalarımız! Bugünki programmamızda kibi Keliñiz, eki universitet birlikte el-elge tutuşıp, ögrenmek içün yaşayıq, yaşamaq içün ögreneyik! Ürmetli dostlarımız, keliñiz, şeñ qoran ile programmamıznı yekünleymiz. Er kesni oyunğa davet etem. Buyurıñız!